Artist of the Year tubanze turebe aba nominees cyari kubanga bw'ibyuma. Artist of the Year goes to Ladies and gentlemen, wahize abandi mu njyana R&B ni Fica Magic. Inshuro ya kabiri yegukana iki gihembo. Amashimwe cyane kuri Fica Magic. Umuhanzi wahize abandi mu njyana R&B. Umvisha abantu R&B cyari cyo. Mumeze mute? We know my baby. Ndashaka njye nawe tube babiri. Oh baby, oh. Mimi na wewe tu. Tuwe wawili tu. Hakuna mwingine shu. Kama wewe. Murakoze cyane. Abatugira icyizere. Amashimwe cyane kuri Fica Magic. Hanyuma bamushyiriza igihembo. Aha. Ubwo bivuze ko Fica Magic acyegukanye back to back. Yeah. Back to back. Inshuro ya kabiri. Hey. Twongere tumukomere amashimwe cyane. Ariko tuyakomere witwa Joss Kid. Nabo batwaye igihembo tuyakomere kandi